We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. TV Balitang Bicolandia. Diyos maray na hapon mga kapuso, uni na at Balitang Bicolandia. Hatod mi ang pinakadarakula sin pinakabagong mga bareta sa Bicolan. Kami ang tropa ni Katotohanan, mahatod nin mga baretang mayong pikikilingan, mayong nin pigpoportihiran. Live halidigdi sa GMA Complex sa Naga City, ako po si Jesse Cruzan. Pitong bulan na fetus nakuha sa likod kanin ni Doro sa kasilyasan kan pampublikong merkado sa Labo, Camarines Norte. Uyan report. Sarong pitong bulan na fetus na may inulnan pa anadukayan sa CR kan pampublikong merkado sa Labo, Camarines Norte. Sigun sa Labo MPS, makalis magamit kan CR ang sarong babae. Nahulog subot ang wallet kay ni. Asin sa iyang pagpurot, nahiling niya ang umboy sa likod kan ni Doro. Istorya man kan mga personahe kan Municipal Market Administrator, sarong oras antes madiskubri ang fetus, may mga nakarisa na subuot na may nahaluyang magamit kan CR. Mayo masubod CCTV sa parting inikan merkado publiko, rason nga ning day madeterminaran kung si Isaya nagwalat kan fetus. Para sa lahat ng ating yabang pamagalan at kung dito kasi pagkakas... Ang fetus, pinangaran ng Baby Frederick kan MHO na tulos mang naipalubong sa pampublikong Campo Santo sa Barangay Bulhaw. Ang punong barangay kan Barangay Pinya na nakakasakop kan merkado, labing namumundo subuot sa nangyari asin ang ihinayang sa buhay kan aki. Sana ay maunawaan mo yung mga responsibilidad na dapat ay nasa iyo. Malay mo, hindi natin alam, baka itong babing ito ay sa mga susunod na dekada ay magi palang presidente ng Pilipinas. Sa presente, padagos pang pigaaram kan mga otoridad, katuwangan barangay ang pagkakabistuhan kanina. Naglalaoman ang mga ini na dadaugon kan konsensya ang ina, tanganing hampangon ang sa iyang ginibo. May pananagutan ka sa Republika ng Pilipinas sa ginawa mong ito. Kaya kung ikaw man talaga ay punong-puno ng problema at ginawa mo at hindi man kita nakilala, hayaan mo wag kang mag-alala, ipagdadasal kita. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Iriwal sa daga sa porsyon kan Barangay Triangulo, Naga City, napuli sa purutukan ng badil. Imbestigasyon kan kapulisan nagpapadagos. Uyan report ni Rosie Nieva. Liwat na napuli sa mainitang eksena ang issue sa agawan ng daga sa parteng inikan Barangay Triangulo, Naga City. Enot digdi, pigharali subuot kan lado ni Engineer Ruben Shah na sa Romanek Leyman sa nasambita ng daga ang mga kudal na enot ng pigbarikada kan grupo ni Henry Rodriguez. Ini ang nagtulod sa grupo ni Rodriguez nganing magresponde subuot sa lugar asin dumanan na dangog ang magkakasunod na putok nin badil. Minadil ko si mga gulong. Aminado man si Chufilo Tandaan, tagapagtaram ni Rodriguez na siya ang nagpaputok nin badil alagad ang Rida kan Lunadan na naghahakot kan hinaraling kudal ang pinaputokan niya nganing dai subuot makahali sa lugar asin magserbing ebidensya. Pag agridi ka itong truck na yaon duman sa mga bakod mi, binadil ko itong gulong para dekot ang makahali. Sarong persona man ang naghampang sa kamera asin sinabing saro siya sa aksidenteng natamaan kan layas na bala kan mag-agi siya sa lugar. Pagputok niya naman, tulong putok po. Naghali na po kami, nagdurulagan na po kami. Mayo man po. Maringaling the place lang ma'am. Day pa natapos digdi ang initan, hulita sarong media practitioner man subot ang tinutukan ng badil ni Tandaan alagad tulos man kaining pinahimutikan.
sabi nga itong sa magpapisto nga ito, may kapatid ngayang ano, may ngayang ID. Ta, may gulo baga, may gulo. Ang gabos yan, pinatrato min kalaban. Sabi pa ng takukit ng media, bigla lang civilian, tututukan muna pa din. Talagang may ano ka, namang tulog. Mientras tanto, nagpapadagos man sa ngunya ng investigasyon kan mga otoridad nganing maaraman kung iguanin maninigong dokumento ang badil na ginamit sa insidente asin kung anong kaso ang pwedeng isunad sa personang imbuelto digdi. Ngunyan sabi po ngani, yaon kami digdi para sa ipautob ang peace and order sa lugar. Ngunyan po sabi si pangaparting aron kato na may nag-complaint na subuot po nagpaputok siya. Gigibuhon tar pong paagi, iimbestigaran ta. Pighihiling man subuot kan kapulisan na magbuktak nin pulis sa nasambitan ng lugar nganing malikaya na ang mga siring na pangyayari. Kay Banan si Carlo Abonita, Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Numero kan stranded individual sa Matnog Port puminakol na sa 1,400. Yan ang tinutukan live ni Jessica Kalinog. Jessica? Jessica Dacol Mangiraray na Lunada na nagtitinir na stranded sa halawig na pila pasiring sa Matnog Port sa Sorsogon. Kaya nagkapi ng mga biyahero dahil na maibitaran na mag-init ang payo huli sa sitwasyon. Hasta sa ngunyan, nagtitinir na halaba pa Mangiraray ang pila kan mga stranded na Lunadan pasiring sa Matnog Port sa Sorsogon. Maabot naman sa 1,400 na mga pasahero, 249 na truck, 231 na mga light vehicle, asin 11 bus ang nagtitinir na stranded sa lugar. Huli kayo ni nagkainitan na ang nagkapir ang mga biyahero, huli sa subuot singitan sa pila. Ilang hours ang difference between us? Tapos siya pa nangunguna sa listahan. Galeg. Alagad sigon sa Philippine Ports Authority, padagos man subuot ang biyahe kan mga ro-ro vessel pamatnog, alagad dakol ng mga lunadan man giraray ang nag-aabot huli sa holiday season. Sa ngayon po ang operation po namin dito sa Port of Matnog ay patuloy naman ang biyahe ng 12 ro-ro vessels para itawid itong mga kababayan natin na sa pila pa dito sa kahabaan ng highway papasok ng Port of Matnog. Huli sa insidente nakatutok man sa lugar ang kapulisan at iba pang mga otoridad, nganing malikayan ang iriwal sa pagultanan kan mga stranded na pasahero. Sa presente padagos man ang pagbabantay asin pagsagibo ng lakdang kan mga otoridad sa lugar, tanganing makaabante na ang mga lunadan asin maibitaran ang posible pang day pagkakaintindihan kan mga biyahero. Jesse? Jos Mabalos, Jessica. Duwang aldaw, antes ang pagselebrar kan bagong taon, nanunutaran ang liwat na pagdakol kan mga pasahero sa Pasakaw Port na mapasiring sa syudad din Masbate asin San Pascual. Ngunya na aldaw, 11 katusubot ang nagbiyahe pasiring San Pascual. Mantak 15 sin anum na lunadan man ang nagbabakan subago. Antes magbiyahe ang Roro, liwat mang pigmonitor kan mga personahe kan Coast Guard Pasakaw ang kagamitan kan mga pasahero sa tabang kan K9 Dog. May masubot ninday nakabiyahe ulit agabusin da igwang maninigong rekisitos. Mientras tanto, biglala uman man ang liwat na madugang o liwat na madugang ang biyaherong mapasiring asin maabot sa Pasakaw Port sa masunod na aldaw pagkatapos kan bagong taon. Ika-125 na anibersaryo kan pagiging heroine ni Dr. Jose Rizal pigkomemorar sa Kabicolan. Uyan report ni Jessica Kalino. Pigkomemorar ngunyan na aldaw ang ika-125 anibersaryo kan kabayanihan ni Gat Jose Rizal sa man iba-ibang parte kan rehiyon. Sa syudad nin Iriga, ginibo ang aktibidad sa Iriga City Park na pigpartisiparan kan man iba-ibang opisyalis kan gobyerno asin mga pribadong organisasyon sa Rinconada area. At yun po ay buhayin ang diwa ng nasyonalismo at para po tayo patatagin ang bawat Pilipino. So magtulungan po tayong lahat at buhayin po natin ang Rizalismo sa ating mga puso. Nagbayliman ang mga hobines sa makapilipinong musika na nagpapahiling subuot kan importansya kan nasyonalismo asin pagkasararo. Nakaka-touch po. Tumindig nga ho yung balahibo ko dahil doon sa mga kabayanihan na ginagawa nila. Well presented po. Masaya ako because of the pandemia. Ito pa tayo, talagang gusto nating na makita talaga kung anong talaga ang kalagan ni Dr. Jose Rizal. Sa syudad ni Nagaman, nagkondusir ni wreath laying ceremony sa mismong monumento ni Dr. Jose Rizal sa Plaza Rizal. Pinanginutan ang seremonya kan PNP, mga opisyal kan gobyerno, DepEd, Order of the Knights of Rizal, asin iba pang mga organisasyon. Katakod man kan pagkomemorar sa aldaw.
tig inaguraran ang Plaza Rizal sa Banuaan in Libmanan na nasa ikasanggatos na taon ng unyan poon kanitugdok. Apwera sa nakatuodan na wrestling, naimbitaran man ang pirang individual na subo at parientes kan mga primerong persona na nagpagibukan monumento ni Rizal sa Banuaan. Tig-ukit man, kandisyembre 30, kakagadana ni Rizal, ang pagpuon or groundbreaking kang nasabing monumento. Asin, nagdurar ng 7 bulan bago ininatapos, tamalak tig-ukit pamanggiraray dyan ang inaugurasyon. Mantang sa Dait Camarines Norte man, naging agaw pansin ang pagpangadya asin pagsaludo kan sarong senior citizen sa primerong monumento ni Rizal sa Pilipinas. Sigun ki Police Major Archimedes Garcia, Worshipful Master kan Dait Masonic Lodge, importante ang siring na aktibidad sa pagrumdom sa mga naging kontribusyon kan heroe, tangan isa na magkaigwanin katalingkasan ang nasyon. Sa paggugunita ng Rizal Day is isa din to sa makapagtulong para sa pagbama ng ating mga Mientras tanto sa Ligaw City, Albay, simple sa nang aktibidad ang pigkundusir. Nagkaigwasan na nin programa kung sa inpig kantaan lupang hinirang, asin halipot na pag-istorya kan naging buhay kan heroe. Mantang sa syudad man ni Legazpi, pigkomemorar ang heroe sa paagi kan pag-opresir nin libreng gupit, feeding, asin pakawat para sa mga indigent na kaakian, kansarong pribadong grupo. We have to be heroes in our own world. Katakod kay ni, yaon man subuot ang paglaom kan gabos na di mauntok sa Rizal Day ang pagkamot asin pagtaong importansya sa nasyon, kundi lugod madarapa ini sa pang-urual daw nagibo. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Dain na nakasalbar ang buhay kansarong 46 anyos na babae mantang iriduman ang 13 anyos na akikaini sa insidente nin pananaksak asin pananaga sa sityo na Buongan, Purok 5, Barangay Dagit, Labo, Camarines Norte. Napagaraman na sarong day panabibistong lalaki ang nasa likod ka na sa ambita ng krimen. Sigun sa nakasalbar na biktima, mantang nagkakaturog siya sa iyang kwarto, kaibanan ng 11 anyos na tugang kan o natugang kan magimatasin dahuli sa ribok kan sa indang ina. Kan dinuman na nini sa kwarto, nakubad na sana ang biktima kan maabutan ang ina na nagkakarigos na sa iyang dugo asin sarong lalaki subot na armado ni sundang ang nakatindog sa katayid kaini. Kan mahiling siya kaini, nagdulot man subot o nagdulok man ini subot asin tinaga man siya sa payo. Napagaraman na limantama ni saksak ang sinapukan ina na naging resulta kan pagkakagadan kaini. Sa ngunya nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad mantang pigaaram pa ang motibo sa nasambitan ng krimen. Sarong driver irido makaliis makabanggaan ang duwang lunadaan sa kalabaan kan Maharlika Highway sa Libmanan, Camarines Sur. Uyan report ni Don Jimenez. Irido ang sarong driver kan van makalis makabanggaan ang duwang kasabatan na lunadan sa Barangay Sibuho, Libmanan, Camarines Sur. Huli ka ini nakadiretso ang van sa bakanteng lote sa gilid kan tinampo asin bumininga sa poste dalan nga ni mapasaan salming ka ini asin makulmi ang parte kan driver seat. Nagsapo manin lugad ang driver ka ini natulos man napigrespondihan kan mga otoridad. Sigun ki Joel, dahil niya tunay na pangaran na sin driver ka na damay na pickup, pabalik na kuta na sinda sa Metro Manila kan bigla siyang nabangga ka kasabata na van na marika subot ang dalagan asin naokupar naan sa indang linya. Huli sa kusugan impact, nagbirik ang sa iyang lunadan mantang nagputok man ang likodang rida kaini. Maswerte man na mayong nalugadan sa inda. Nahiling ko sinda, pabalyo digdiyo, sabi ko masinda ni yung auto na niyo, tuda-tuda pa, pasiling sa linyami. Di yun, naglikaw akong kadikit. Yung mga tigtog, pag-una ko, hindi na kami hagupunta, naglikaw ng kalikin, nabot manggiraray kami. Yun, nagbiririk si auto mo eh. An SUV man na sunod na nabangga kan van, nakulmi man ang walang parte kan lunadan as sinaraot ang rida. Opo, bali ang pagitan po namin dalawa, siguro dalawang sasakyan po. So hindi naman po namin na, hindi na nakakalad, disgrasya po talaga. Swerte na rin po kami dahil hindi kami napuruhan. So, hindi na namin na iwasan, kasi talagang mabilis siya, hindi siya nakapreno eh. Sigun man sa saro sa mga pasahero kan van, alas 7 kan subanggi kan sinda magbiyahe gikan Laguna pasiring Goa Camarines Sur para sa sarong pagtiripon kan pamilya. Ang nangyaring aksidente nakapukos sa nasubuot sa saiya mantang ang duwang testigong pasahero kaibanan subuot kan driver sa ospital para magbantay. Nangyari nga na sumalpok na lang kami ng sumalpok na
Nasa loob kami, wala kaming kalam-alam. Sa presente, nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad bantang napagkasunduan naman kan tulong lado na iareglo na sana ang insidente. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Bubukasan ng unya na hapon ang Liberty Road sa Liberty Village, San Rafael, Cararayan, Naga City. Kasabay kayo niyang gigibuhong pagpapailaw sa mga street lights na pigbugtak sa lugar nganing mas magin maliwanag na ang naagihan kan mga residente. Huli kayo ni labihan kaugmahan kan mga tao na nag-i-erok sa lugar, huli tamakalis ang nagkapirang taon, mapapailawan na subuot ang sa indang lugar. Sigun kaya sa residenteng si LC Badong, asin nagtitindog como auditor kanasambitan ng village, dati subuot, labihan sa indang kadipisilan na namamatayan sa lugar, huli tamadiklom asin mayo nintultul na dalan. Naglalakaw pa subuot sindan ni Harayo, nganing makaluwasan na sa main road, asin makapasiring sa kasentrohan kan syudad. Alagad sa ngunyan, dakulang kaginhawaan subuot ini sa inda, urug na sa mga motorista sa lugar. Numupi digdi, si kalagayan, kang panong paglilipat po digdi, talaga pong masakitun pa. Pati po ang agihan, tapos po, madiklomon. Presyo kan karning urig sa syudad ni Naga, mantinido pa huli sa bastanteng supply kaini. Alagad presyo kan buhay na urig, naglalangkaw. Uyan report ni Rosie Nieva. Sarungal daw ang test ang pagsabat kan bagong taon, naglalaom ang mga paratindanin karne na mas magigin magayon ang bintahan sa aga asin sa mismong aldaw kan bagong taon. Alagad aminado ang mga paratindanin karne na sangunyan nagmahal na subot ang presyo kan mga buhay na urig mantang mantinido man girari ang presyo kan karne na pigpapabakal sa merkado. Ang sangunyan po, nagbalik-balik na si mga consumadores mo na ito po bang maghanap ng karne, maray po ang bintahan ng ngunyan. Sangunyan kaya nasa 300 hasta 350 man giraray ang kilo kan karne nin urig asin mayo nin naging pagbabago arog ka nakaaging kapaskuhan. Ang bintan po, iyo man giraray maray, pero si buhay na urig nagtaas na naman, pero si bintan kang karne dati man. Sa ibong nalado, bastante man subot sangunyan ang supply kan mga urig sa Camarina Sur, hulita nakabawi naman sangunyan ang mga hog raisers makalihis ang panlalamasa kan ASF sa rehiyon kan mga nakaaging taon. Nangapudan man ang mga paratinda sa gobyerno na tabangan sindang mapababa ang presyo kan mga buhay na urig, nganing magbaba naman subot ang presyo kan karne asin dai na maapektaran ang mga parabakal. Kay Banan si Carlo Abonita, Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Piglunsar na sa syudad ni Naga ang online payment of real property and business taxes sa paagikan GCash. Sigun sa lokal na gobyerno kan syudad, mas magiging konbinyente asin madali na subot ini urug na sa mga mabayad kan sa indang real property tax asin business tax sa syudad ni Naga. Huli ta pwede na ining iagi sa online payment asin dai na subot kinakaipuha na magpila pa sa City Hall para makabayad. Sa paaging ini may nasubot nin rason para makaguno nin penalidad asin prakasadong pagbabayad nin buwis. Mga mauot magpabakuna na residente kan katarain banwaan asin mga bakasyonista, pwede nang magpatudok nin bakuna sa syudad nin Iriga. Uyan report ni Jessica Kalinog. Apwera sa mga residente kan Iriga City, binukaan naman kan lokal na gobyerno an sa indang main vaccination site sa mga individual na mauot magpabakuna hali sa pagtaraid na banwaan asin mga bakasyonistang nagpuli ngunya na holiday season. Sigun kay Dr. Romer Trinidad, Local Vaccination Operations Center Coordinator kanasambitan ng syudad, huring semana ka Nobyembre kan sa indang puunan ang pag-akomodar sa mga dayong mauot magpabakuna kontra COVID-19. Tanganing magamit pa ang bastanteng supply nin bakuna, asin maibitaran na masayang ini kunday tulos maitudok. Merong mga nakikiusap na diyan ito nakalipas sila sa kanilang schedule date and then nandito din sila, we accept them. Provided na available din yung vaccine na kailangan din nilang iturok sa kanila. Pigsa-isay man ni Dr. Trinidad na basta iguan nin available na bakuna, padagos indang maakomodar nin mga vaccinees hali sa man iba-ibang lugar. Ang 18 anyos nga ni Nasinda Kenneth Cernal asin Jean Silvano na tubong banwaan ni Nabwa, nagtuyo pa sa Iriga para makaresibikan sa indang second dose kan bakuna kontra COVID-19. 29 po yung schedule namin para sa AstraZeneca.
And sa Nabwa po, sa municipality namin, hindi po kami makahanap ng may Astra. Ayaw po kasi namin i-reschedule since 29 po yung day for second dose namin. Kaya naghanap po talaga kami for Astra. Mientras tanto, piklaro ni Dr. Trinidad na gabusubuot na brand kan bakuna na available sa indang vaccination site and pwede nindang itodok sa mga madayong vaccinees apwera sa Pfizer. Pulitan nakaalokar na ini sa mga residente kan syudad na inotang natudokan kan sa indang first dose kaini asin nakatala ang magresibe kan sa indang second dose sa bulan nin Enero. Sa presente, nasa 69% na subuot kan target na dapat mabakunahan sa lugar and fully vaccinated na. Alagad pig antisiparan man kan City Health Office na liwat na maruso ang mga mapabakuna pagkatapos kan holiday season. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Presyo kan mga paputok, piglalaumang malangkaw pa mantang napaparani ang bagong taon. Uyan report ni Don Jimenez. Mantang paparani na ang selebrasyon kan bagong taon, nanonotara naman ang paglangkaw kan presyo kan mga paputok sa Banwaan ninda at Camarines Norte. Sigun sa mga paratsyenda, harus ka ba nga kaya subuot ang piglangkaw kan presyo kan paputok, hulita halangkaw ang presyo na sa indang nababakal sa Bukawi, Bulacan. Imbis kaya na wholesale price, nagiging retail price ang tausa sa indakan mga dealers sa nasambitan ng lugar. Sobra pong tumaas, halos doble ang taas. Unless po nung last year. Kasi sobrang wala daw po silang stock. Sigun sa LGU, magayon man subutan koordinasyon ninda sa BFP, dapit sa pulisiyang pigpapautob sa mga nagtitinda nin paputok. Igwa man subuot nin pigdisignar na lugar para pagtindahan kaini, asin an matinda sa luwas kang pigtaong lugar, ang dadakupon kan mga otoridad. Mag-ingat po tayo, ano doon po tayo sa mga designated areas, magpaputok, at ang gamitin lang natin yung mga allow. Sa ngunya na nga po dan man ang mga otoridad sa publiko na maglikay tanganing Mayong mairehistrong anumang firework-related injuries sa nasambitan ng lugar. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Pigihiling ngunyan kan DOHB call na epektibo ang kampanya kan mga otoridad kontra paputok. Sa datos kaya kan DOHB call, puon kan Desyembre 21 hasta 30, sarong kaso pasana na irehistro na kabali sa firecrack-related injury, ana irehistro kan nakaaging kapaskuhan. Sa kanya, naglalauman mga otoridad na dai na madudugangan pa ang nasambitan ng kaso urug na sa pagsabat kan bagong taon. Huli kay ni Dagos-Dagos man ang pagigibong inspeksyon kan BFP as iniba pang ahensya kan gobyerno nganing masyerto na mainanin magtitinda kan mga pigpapangalad na paputok. Night market sa syudad nin Iriga, pwede nang dayuhon kan publiko ngunya na holiday season. Dancing fountain sa Iriga City Park, dugang na atraksyon sa lugar. Madya asin pasyalanta ini sa report ni Jessica Kalinog. Mas binabongga pangunyan ang itsura kan Iriga City Park tuyong banggi. Agaw atensyon kaya sa lugar ang sa indang dancing fountain na libreng mahihiling kan publiko, pagpatak nin 6:30, 7:30, asin 8:30 nin banggi, sa laog kan 15 hasta 30 minutos kada show. Bukas man kada banggi ang sa indang Iriga Park Cafe sa may gilid kan parke, kaya dahil magugutom man tang pig-enjoy ang makukulay na pailaw sa lugar. Kung may energy ka pa, may saro pang lugar sa syudad na pwedeng bisitahon kan pamilya o barkada. Ang sa indang night market and fun rides. Bida sa night market ang mga produktong lokal kan mga negosyante asin para uma sa syudad, pati na ang mga hali sa pagtaraid na lugar. Istorya ni Peter Lagyap, tourism officer kan Iriga City, sarong oportunidad ini para makatabang sa local producers kan Rinconada area na maihera sa publiko ang sa indang mga produkto. Lalo na itong mga saradit para matawan sila ng chance na makapagtinda-sinda sa Piltranco. And at the same time, madi-congest ang mga tao. Taaram tapos sa park, may mga tao. So ang iba, maduman naman sa inda. Initutuong dakulang tabang subuot nganing makadilihen sa ang pamilya asin staff kan peryahan ninda Marley Lingwete na hali pa sa Banwaan ninda at sa Camarines Norte. Ito po ang hanap buhay namin. Negosyo po ng pamilya. Nakatalaan man na bukaan ninda Marley ang sa indang fun rides kunya na semana, oras na matapos na ang pagtugdok kaini. Apuera sa mga nasambitan ng atraksyon, bida man sa lugar ang mga sectionalized stall. Iguanin para sa karne, sira, dry goods, mga kakanon, agricultural products, asin iguaman para sa entertainment. Kada banggi nagpa-performan digdi ang mga miyembro kan LGBTQ+ community kan syudad. Ang nasambitan ng night market and fun rides ang matinir na bukas sa publiko hasta sa pagselebrar kan tinagba festival kan Iriga City sa bulan in Pebrero. May mga ginibo kitang management strategy para lang to make it sure na dawa may mga tao, it's still safe and fun for everyone. Inot po, dapat may vaccination card sinda. Tapos po, may additional requirements kami na dapat aside from the vaccination card, iguaman po sindang ID.
Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Cochinillo bread, suwak na alternatibo sa nakatudang lechong urig, ngunyang medya noche. Pag-ibukay ni Pegheras Kansarong Baker sa syudad ni Naga. Aramunta kung paano gibuhon ang kakaibang pang medya noche na ini sa report ni Don Jimenez. Nakatudan na kan mga Pilipino ang paglatag ni lechon sa lamesa tuyong bagong taon sa pagtubod na ini nagsisimbolo ning swerte asin yaman. Alagad huli sa krisis na kinakaatubang unyan, kung sa inkadaklan sa mga barakalo naglalangkaw ang presyo, siring na sanakan karne, minawot ken pirang pamilya na dain na muna iniibali sa saindang handa. Katakod ka ini iyuman na naging ideya kan baker na si June Ancha na magibon ning cochinillo bread na subuot sarong alternatibo para maipadagos ang naging tradisyon na paglatag ni lechon tuyong medianoche. Kahit yung iba hirap or kahit yung iba medyo kapos, they could still replicate what we want to see during season like this. Sa pag-ibo ka ini kinakaipuhan ni Arena, white asin brown sugar, asin, sugok, yeast, bread improver, lard o mantika, tubig asin pasas. Enot ilaag ang brown sugar, yeast, bread improver, asin, white sugar, sugok, pasas, asin tubig. Haluon ini saka idagdag ang mantika asin arena. Pag matagas na, saka man ilaag ang roller para urog na magkinis o magrefine ang texture. Kung mayong roller, pwede man subot ini manumanong imasa o magamit ng rolling pin. Saka ini manumanong ihulma na garuhugis urig. Gamit ang gunting, saka magkorte nin talinga asin ikog. Para man sa matala, ganin pasas. Para maging golden brown ang color, saka ini-brush nin sugok asin i-bake sa laog ng 45 minutos. Sa kapwa baker, sa kapwa may mga bake shop, just keep on innovating, being creative. Tulong al daw antes ilunsar ang bagong produkto kan sa indang bakery. Dakul na subuot ang nagbabakal asin nag-o-order sa sainda. Apwera kaya sa abot kayang presyo na 130 pesos, iniswak na swak pa subuot sa mga individual na gusto magkaigwanin healthy handaan ngunyang bagong taon. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Mga kapuso, duwang aldaw na sana antes ang bagong taon. Madadala na episode ninyo sa Sinibapang Lokal na Bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV, as in-click ang subscribe button para sa pinakamainit na bareta, hali sa manibaybang rehiyon. Ninulita sa GMA Regional TV, local news matters. Asin yan ang pinakadakula sin mainit na bareta sa Kabikolan. Diyos mabalos sa indong pagantabay, pati na sa mga kapuso niya itong nasa ibang nasyon na nagtutok sa mga bareta sa rehiyon. Ako po si Jesse Cruzat. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Maserbi nin buong puso para sa Pilipino.